Paga mafika le hore ka re dipikile makgalane ka tšekorena pititso go tswa le maotumane ka tlaka le kea ke a bona metsi a theosa thaba tsa se tsa thulana ka meriti hosrandela hankebe ke ge ya kgaola ya ke ge ke kweletse bontate ba tineile ke a ba bona ga ba tinanokeng ye ntsho makgalaneng ke a bona e mehuri ka ge thaba dimele kotswe ke mehuri ke thatetse phikele kuka ka leleme e ka ge ke dithulanya mmo ka shekolena ga di thulana ka megitinokeng Segundo moaga mañona ka ntonto ye ga soma kgalaneng o tsukuritse mohuri e pupile ka lehwegi jwale yentse phakwe e tlang ka ditsuonyana ka Kira nyata ga magawe ne tueng ba lo lebeletse magoma ile nga ye ga singkubu tlhabana ga di na le bodi e mefela go bodi ene mokgwa bodi e bene mabala a tsinta go ya go di hanele o hanele tse tsinyana bo ga ka ja ke se bela nda di go se ba ga ya utima mme mbuzuru sa molo ya di mbuzuru sa di ngwana na di ngwana nyana ga ke jana ite go fetwa di tsalla tsalla tsa ja baba ya khaola ya